Ata mwĩthukĩĩsya, nĩnaũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM. Wasya witũ, vinya witũ nĩwĩsĩ kana mwĩthukĩĩsya kĩla Wakatano masaa asu twĩthĩanaa va mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nthĩnĩ wa kĩlungu tũkaendeea na ũsomethany'a, tũkaendeea na ũmanya maũndũ maingĩ meũkũnya ũĩmi wĩ kĩtumi. Nye nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya twĩtha tũineenea ĩndĩ ĩũlũ wa ũseũvya lĩu wa ngũkũ ũkwĩtwa Azolla. Na nĩna mwĩthukĩĩsya ĩndĩ nĩmũthokye mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mĩtambonĩ ya Athiani FM ambe kũũkethya na ayũtavya mwĩthukĩĩsya masyĩtwa make. Asante sana, Bwana Jarvis. Yes. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Samuel Mũnao. Ĩĩ. Ĩsyĩtwa yĩsĩkanĩte ya wĩa nĩ Uncle Sam. Ĩĩ. Umo wakwa nĩ wa vaya Masinga. Ĩĩ. Vandũ vetawa Kaewa. Na nĩ mũĩmi wa ngũkũ. Ĩĩ. Na nĩnzeũvasya Azolla. Ĩĩ. Kũu nĩmaa Azolla. Na Azolla nĩyo ngwenda kũvundĩsya ethukĩĩsya. Ĩĩ. Mũthenyanĩ wa Yo kwa mwĩthukĩĩsya ũla maybe ũtesĩ kĩĩ ũkĩĩta Azolla, Azolla. What is Azolla? Azolla nĩ kyaũ? Azolla twasya nĩ aquatic, kana nĩ yĩla yĩ mũthemba wa yĩia. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩmeaa ĩũlũ wa kĩw'ũ. Oh. Ĩĩ, ĩmeaa ĩũlũ wa kĩw'ũ. Nĩ kana ũkesa ĩthĩa no ũnenge ngũkũ, ũkethĩa nĩ lĩu wa ngũkũ. Ĩĩ, no ũnenge ngũkũ. Kwoou ti mũtĩ, nĩ Aiye, ti mũtĩ. Is it a plant or a weed? Nĩ weed. Nĩ weed. Nĩ weed. Nĩ weed. Oh. Ĩĩ. Na Azolla ĩmeaa ata? Ĩĩ. What is, kwa tueleze introduction ya Azolla nĩ kyaũ kyaũ na wĩkaa ata nĩ kenda wambĩĩe kwĩka production yayo? Asante sana. Ĩĩ, Azolla, ũĩmi wa Azolla, no very simple. Wĩ laisi. Kĩla waĩlĩte kwĩtha nakyo no vandũ ũtonya ĩthwa ũtw'ĩkanĩtye kĩw'ũ, either ũtũmĩe thangũ, ĩĩ, kana mandramu ala maĩ ma plastic. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ Azolla ndyendaa vandũ vavyũ. Ĩĩ. Na wamina kwĩka ũu wĩsa ĩthĩa nĩwamia, waia vandũ vena munĩ. Wamina kũia vandũ vena munĩ, ĩĩ, nũtonya kwĩtha yu ũtonya kwosa mbolea. Na mbolea ya Azolla yĩkĩawa kĩw'ũnĩ. Ĩĩ. Na ndũkĩtaa ũmĩta vau. Ĩĩ. Wĩkĩaa ĩkunianĩ, na ũyinda vu kĩw'ũnĩ. Ĩĩ. Nĩ kana ĩkavivũkĩa. Na Okay, nĩ kenda mwĩthukĩĩsya ndakakĩlwe nĩ vandũ. Ĩĩ. Tũyambĩlĩĩle yu vaa ya kũseũvya Azolla. Ĩĩ. Nĩ ĩla ĩkwĩtwa Azolla Nursery. Ĩĩ. Ũndũ ĩseũvaw'a, tavya mwĩthukĩĩsya ĩseũvaw'a ata, ĩĩ, nĩ syĩndũ syĩkũ ila syĩthaa iendekana, ĩĩ, wĩkaa ata, nĩ kenda wĩse kwambĩĩa ũketha ĩ Azolla yu. Asante. Yes. Ĩĩ. Kũu nasye, kĩla waĩlĩte ĩtha wĩ nakyo nĩ kĩw'ũ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ waĩlĩte ĩtha wĩ nakyo nĩ vũũ wa ng'ombe, kana wa mbũi, kana wa ngũkũ. Ĩĩ. Na no nginya wĩthe wĩ mũvou vyũ. Ĩĩ. Ndũkaĩte ĩkĩa wĩ fresh. Ĩĩ. Kũu no wĩthe waiiwe vandũ nĩ kana ũkavoa. Ĩĩ. Nũndũ twĩsĩ wĩthaa wĩ mũvyũ. Yes. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ĩndĩ yu nĩ kũmantha Azolla nzeo. Nũndũ Azolla ũkĩtaa ũtavĩlwa ĩ mũndũ. Ĩĩ. Mũndũ wĩ nayo. So ũmanthaa mũndũ wĩ nayo yake. Kũu no nginya wĩthe wĩ mũndũ produce it already. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kana ũtavĩle. Ĩĩ. Nũndũ wa ngini syĩkala mũno. Ĩĩ. Kwĩ tũkili tũtesawa nthĩnĩ wa Agrovet. Ĩĩ. Lakini wendaa mũndũ wĩ nayo. Nĩ kana ũkathi ũkatava kwake. Ĩĩ. Ta nusu kĩlo. Nusu kĩlo yĩthaa ĩ mbingĩ vyũ. Ĩĩ. Ũkekĩa vau. Kĩw'ũnĩ. Kĩw'ũnĩ. Na wĩmĩnenga mĩthenya ĩlĩ ĩtatũ, ĩĩ, nĩwambĩĩa kũmĩharvest. Na ũkĩtaa mĩtavaa kĩsungi. Ũkekĩsya ngũkũ syaku. Ĩĩ. Kana ũketela ũkamĩtava na ũyanĩka yũma. Nĩ kana ũkanenga ngũkũ yĩ dry. Lakini twendaa mũno mũno tũkanenga ngũkũ yĩ fresh. Nĩkĩ? Ĩĩ, twendaa ũnenga ngũkũ yĩ fresh nũndũ ĩla yapya, some of the nutrients no syĩthe itevo. Ĩĩ. Nũndũ twasya Azolla nĩ supplement. In fact, ti lĩu wa ngũkũ. Ĩĩ. Nĩ supplement boost ya ngũkũ. Nũndũ ĩthaa na minerals, ĩĩ, na nĩthaa na proteins, na vitamins, ĩĩ, na mwisu. Kwoou yavya ĩsua, ũkaa ũkethĩa the percentage, ĩĩ, nĩ evaporate. Lakini wamina ũmĩnenga syĩ fresh fresh, ĩĩ, nũndũ wa digestion ya ngũkũ, ĩĩ, nĩ nzeo. Na nthĩnĩ wa maintenance ya ka pod ka ũseũvĩtye ka Azolla, assume no mũĩmi aseũvĩtye ka pod kana kala kaĩndũ ka wakĩtwe na simiti, ĩĩ, no wakie na kasimiti, yes? Ĩĩ, ũkakia na simiti no yĩkĩa kĩw'ũ kyaku vu na, ĩĩ, ĩkunia yaku yĩ no ũvaaya. Ĩĩ. Ũmĩnenjea ata ĩ pod ĩsu ya ka kĩw'ũ kĩu? Ĩĩ. Na ũtonya kũĩkĩĩthya ata kana Azolla ndĩnethĩwa yĩ contaminated in such a way that nĩ yetha ĩtonya kũ affect ngũkũ syaku ikayaa na siikw'a kana, ĩĩ, iiaffectiwa? Ĩĩ. Yes. Asante. Yeah, nĩwaĩlĩte ĩtha wĩsisye kĩw'ũ. Ĩĩ. Wona level ya kĩw'ũ yĩendee na ũthea ya Azolla. Nũndũ ndyaĩlĩte ĩtha yĩna kĩw'ũ kĩvĩtũkĩte inzi 3. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩkũthi ũvika vaaya nthĩ. Na vaaya nthĩ no vethe ve vavyũ. Ĩĩ. Kũu vaĩlĩte ĩtha kĩw'ũ isisya wona kyatheea, ũkongela kĩw'ũ. Na kĩla kĩngĩ waĩlĩte ũsisya, ĩĩ, nĩ kũmesya waiũ. Ĩĩ. So wona kũu ũtee waiũ. Waiũ nĩ mwaũ? Ũla mũnyamũ wa green. Ĩĩ. Ũka ũkethĩa vaa yakwata vaa ũtee. Ĩĩ. Ĩĩ, tũmĩtaa algae. Ĩĩ, algae. Kwoou ona wambĩĩa ũkwata, no umye. Ĩĩ, no umye na kĩtambaa, ũkaumya. Nũndũ waĩlĩte etha wĩmĩa. Nũndũ ũsu wetaa contamination ya azolla. Na ngũkũ syaya nĩsyũkw'a. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa ũliku wa ka pod kaĩle kĩtha kena ũliku wĩana ata, na mbolea ĩno ũkwasya wĩkĩaa ĩkunianĩ, wĩkĩaa vu ĩkunianĩ nĩ kenda ĩtetheeasya kyaũ? Asante sana. Ĩĩ, twasye kĩla kĩndũ kyonthe kyendaa mbolea. Ĩĩ, kyendaa mbolea. So, wekĩa nthĩnĩ, wekĩa vũũ waku nthĩnĩ wa ĩkunia. Yes. Ũvivũkaa, twendaa kĩw'ũ kĩu wĩsethĩa kĩw'ũ kĩti, ndũthambaa kyo metho. Ĩĩ, kwoou wĩsethĩa yavivũkĩĩa vau, nĩ kana wĩsethĩa yu nyamũ ĩno kwĩta azolla nĩyakwata vũũ wayo vau. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩw'ũ, we kĩw'ũ kwambĩĩa futi 1, kĩthaa kĩ kĩseo vyũ, kĩthaa kĩ kĩseo wĩkĩĩte vu. Yes. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa production ya azolla, nĩ ta challenges ta syĩkũ ila mũĩmi wa ngũkũ ũtonya ũkomana nasyo nthĩnĩ wa production ya azolla? Ĩĩ, challenge kĩla mũndũ waĩlĩte ũkwata mũno nũkethwa ũte na kĩw'ũ. Ĩĩ. Kana kĩw'ũ kĩ kĩko, contaminated. Nũndũ no ũthi ũkatava kĩw'ũ vandũ ũsĩnĩ, vanalikĩtwe machine. Ũkesethĩa ve ka petrol kalikile kana ka diesel. Ĩĩ. Wamina kwĩkĩa vaa nyamũ yaku nĩyetha ĩtevo. Kĩla kĩngĩ nĩ temperatures. Ĩĩ. Wetha ũtekĩĩte mũunĩ, nyamũ yaku nĩyoma. Na andũ alĩ ndyaĩlĩte ũturn brown. Yaĩlĩte saa syonthe yĩ green. Yĩ fresh green. Ĩĩ. Wona yambĩĩa ũturn brownish, manya azolla yaku nĩyetha yĩ Na ũtonya kwĩka ata we ta mũĩmi? Ĩĩ, ta mũĩmi nĩtũvuvaa. No ũmĩvuve. No ũvuve. Ũkavuva ndawa vu nthĩ yĩ kĩw'ũnĩ. Ũkavivuva. Ĩĩ. Ũndũ ũvuvĩlaa ũvũlũ. Ĩĩ. Ya mbaa. Ũkesa ĩthĩa wavuva mbaa. Nũndũ mbaa nĩyo yũkaa ĩkatuma yambĩĩa ũturn brown. Ĩĩ. Kana ĩla kĩla kĩndiũ. No ũkethĩa azolla yaku nĩyalika pests. Ĩĩ. Pests namo tũlika vu. Vaĩle vaikwatangwa nĩ ngi. Ũndũ twĩsĩ ngi yamina kũlika vandũ nĩtiaa tũimũ. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa nutritional values kana benefits sya azolla, nĩ kyaũ kĩla kyongelekaa nthĩnĩ wa ngũkũ? Kana azolla ĩno production yayo ĩtetheesya mũĩmi ata? Asante. Ĩĩ, azolla nĩtetheeasya growth rate ya ngũkũ na weight. Growth rate na weight. Nũndũ nyamũ ĩno nĩnengaa ngũkũ vitamin, ũkethĩa ona immunity yayo nĩyamboostiwa. Nyamũ ĩno nĩnengaa ngũkũ syaku protein. Nũndũ nũtonya wĩnenga ngũkũ syaku nzenga. So wanenga nzenga, ũka wĩnenge, nũndũ nzenga nĩ energy. Ũka wĩnenge protein ĩya yu. Ĩĩ, na kĩla kĩngĩ ti mineral. Ũthea yĩ mineral, ũkesethĩa yĩna a lot of minerals. Ĩĩ. Na azolla ĩnengawa ngũkũ peke yake kana pena mĩmea, pena syĩndũ ingĩ ũtonya ũnenga? Nyamũ ingĩ ũtonya ũnenga? Ĩĩ. Na nĩ syĩkũ? Azolla ĩsu no ũnenge mbata kana goose, no ũsyoke ũkamĩnenga mbũi kana malũnga. Ĩĩ, na ve o ng'ombe imwe ĩsaĩthĩa nĩsyũmyenda. Ĩĩ, nũndũ taste yayo yĩthaa yĩ nzeo. Ĩĩ. Na ĩla azolla yĩ fresh, nĩwathi waketha na nĩwoka wanenge yĩ fresh, what are the disadvantages sya kũnenga azolla, kũnenge ngũkũ kana indo syaku, ĩtha nĩ mbũi kana malũnga kana ngũkũ, yakaũka? Ĩĩ. Twasye disadvantage nũndũ nĩ kũkwongela production cost. Nũndũ yakaũka imaanisha no mĩthiie. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa ũthoi wa lĩu, nĩtetheeasya, enda nĩ ng'ombe, nĩnengawa ng'ombe? Ĩĩ, nĩnengawa. Azolla? Ĩĩ, no ĩnengwe. Na ĩtetheeasya ng'ombe ya kyaũ? Azolla. Ĩĩ, ĩtetheeasya ng'ombe kũmĩnenga ila twĩta proteins, vitamins, na iboost immunity. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa ngũkũ ĩtetheeasya kyaũ nthĩnĩ wa ngũkũ? Bado hivyo hivyo. O kuongela immunity, vitamins na proteins. Alafu bado nĩ ola production cost. Ũkethĩa ngũkũ syaku ambao wĩnengaa nzenga, ndũnalika ngalama ya ũthi kũua sunflower, ũkothianĩsya. Na ũu ũnenge nzenga, no itavĩla ĩla nyamũ ĩya. Ĩla azolla. Ĩla azolla yaku. Ĩĩ. Ũwĩsa kwĩthĩa ĩtha wĩthooa lĩu wa 10,000 kana makunia 10. Ĩĩ. No ũtũmĩe makunia thanthatũ. Ĩĩ, ũtũmĩe makunia thanthatũ nũndũ nyamũ ĩsu ĩkĩtaa multiply kĩla mũthenya. Na wĩ nayo, ve vandũ vanene, kapondi kaku ketha ke ka vuti ta 2, kwa mita 2 kwa mita 8. Ĩĩ. Kĩla after 2 days, na ũthe ũtava kĩlo 10. Ĩĩ. Na no nginya ũkaketha kĩla mũthenya? Aiye, ti lazima. How frequent waĩle ũketha? Na waema ũketha kwĩka ũkĩthaa kwĩka? Asante, asante. Ĩĩ, nyamũ ĩsu nĩwaĩlĩte ũmĩketha nũndũ walea ũmĩketha yaingĩva nĩkĩtaa ũlĩsana. Na ĩtha ilĩsana ĩthaa no ũendee na no wastage. Nũndũ ĩya yĩ nthĩ ndĩkwetye kwĩkata. kũmultiply. Ĩĩ. Alafu ĩthoka vaa ũlũ nayo, yambĩĩa kũma nũndũ nayo ndĩũvikĩa kyaũ? Kĩw'ũ. Ndĩũvikĩa kĩw'ũ. Kwoou wendaa ũkamĩtava nĩ kana yĩthe yĩendee na kũmultiply. Ĩĩ. Asante mwĩthukĩĩsya, nĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ wĩ naitũ. Tũendee na ũkwĩa tũatĩĩe nthĩnĩ wa page ya Facebook, ĩla nĩ Athiani FM hyphen wasya witũ wĩ naitũ. Tũendee na kũmanya ũtũĩka wa ũseũvya azolla, mwĩthukĩĩsya, ũla wĩwa ĩndĩ nĩ lĩu wa ngũkũ, lĩu wa ngũlũe, lĩu wa mbũkũ, mbũi, malũnga, mavata, ĩĩ, na mbaka indo. Ĩĩ. Na endee no tũatĩĩe mwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa page ya Facebook ya Athiani FM hyphen wasya witũ wĩ naitũ. Na ĩndĩ ethĩwa wĩ na ĩkũlyo, kũkũnya ĩndĩ kũseũvya kwa azolla, no ũtũkũlye ngalĩkonĩ ĩsu, nĩ kana mwĩthukĩĩsya ũendee na ũtetheka va mĩtambonĩ ya Athiani FM nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi. Na tũyũka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, Bwana Sam. Ĩĩ. Nthĩnĩ wa kĩla tũkĩta business opportunities. Ĩĩ. Ũtonya ũtũmĩa azolla kwĩyongela ũkwati ata? Asante. Azolla yaku no ũmĩte. Na kĩlo kya azolla, ĩĩ, oyu kyumaa 1000. Kwoou azolla yaku wamina ũmĩvanda, no ũtee aĩmi. Na ũtee mũĩmi akaia akanenga ngũkũ syake. So mũndũ ũkwenda ũia akanenge ngũkũ syake, ĩĩ, ũimũteea kĩlo, no reduce ya price. Nũndũ ndaendete kwĩkĩa nake a benefit. Ĩĩ. Lakini aia anenge ngũkũ syake direct. Ĩĩ. Kwoou no ũmĩte. Ĩĩ, kwoou no twasye after mĩthenya ĩlĩ, after mĩthenya ĩlĩ ũkata kĩlo 2, isu 2000 syaku. Kana after mĩthenya ĩlĩ, vandũ va kũta 1000, ũkata 500, nũndũ ũtwaĩe mũĩmi direct. Ĩĩ. Isu ti ngili. No ũharvest ũkaia vandũ. Ĩĩ, ũkaia vandũ yũma. Kwoou yaũma, no ũmĩte yĩ mbũmũ bado. Ĩĩ. So na yu wa harvest yu, ĩĩ, yoma. No market yĩ ngalĩko yĩva na no wĩkana thiie, no nengie mũndũ kwenda kũsianga. Ĩĩ. Ĩĩ, na kĩla kĩthii kya, nũndũ twaa kĩthii kya sokonĩ, kĩla kĩthii kya andũ ngima. Ĩĩ. No thiia kĩthii kyaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Mwĩthukĩĩsya nthĩnĩ wa mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ wĩ naitũ. Na nĩ ta syĩndũ syĩkũ ila, kana nĩsyĩte the mistakes. Ĩĩ, mistakes. Ila beginners matonya kwĩka nthĩnĩ wa ũseũvya wa azolla. Ĩĩ. Ĩĩ. Mistake number one. Ĩĩ. Nĩ mũĩmi akakengwa akekĩa fertilizer ũla akũũa. Ĩĩ. Ũsu ndwaĩlĩte wĩkĩwa ona vanini. Ĩĩ. Ũkew'a nĩ nũndũ yendaa fertilizer, kana yendaa manure, ĩĩ, ũkekĩa wa kũũa. Ĩĩ. Ũvĩvasya nyamũ ĩsu vyũ. Challenge number two, mũĩmi waĩlĩte kwĩka. Mistakes. Ĩĩ, mistakes. Nĩ ũkethĩa nĩwekĩa vũũ mwingĩ. Yes. Ĩĩ. Kwoou wona azolla yaku ĩte multiply, nĩweteetha ũmanyie kana wĩthĩa wĩkĩie vũũ mwingĩ, na ũyola vũũ waku, kana vũũ wĩ mũnini. Ĩĩ. Kwoou tũkaa ũkethĩa mbwa nĩ ĩkunia ya kĩlo 100. Ĩĩ. Wethĩa size yaku yĩ ya mita 2 kwa mita 6. Ĩĩ. Lakini yaingĩ vango o ũsu. Lakini twasya wona kĩw'ũ kyambĩĩa ũturn black kana greenish, ĩĩ, manya wĩ ngalĩko ĩla nzeo. Mistake ĩla ĩngĩ mũĩmi waĩlĩte kwĩka, ĩĩ, nĩ ũkalea ũmĩ protect. Yeah. Ũkethĩa ve ngũkũ syĩna tũswii. Ĩĩ. Twalika vau nũũ. Ĩĩ, nĩkaũkw'a. Ĩĩ, yu mistake ĩngĩ ya nĩlikĩlaa vau. Ĩĩ, kana ũkethĩa amba wĩna syana, ĩĩ, nĩsyĩsyekya syĩndũ vau kĩw'ũnĩ. Kana ikasovoka ovu onasyo. Kana ikasovoka ovu, kana ikambĩa ũtivaa ovu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ici nĩ mistakes ila beginners matonya kwĩka. Ĩĩ, maĩlĩte ĩka ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Na weta wĩ mũĩmi. Ĩĩ. Nũkwona azolla ĩtonya kwĩsa kũreplace commercial feed completely? Ti ase complete. Commercial, yes. Nũndũ wamina kwĩtha na nzenga, ila mbemba tũkũĩma, no ũlee kũũa lĩu sokonĩ. Nũndũ ũema kũũa nĩkĩ? Nũndũ lĩu ũla tũũaa sokonĩ tũũaa nũndũ wa protein, ĩĩ, vitamins, na mineral salts. Yeah. Ila twenda ngũkũ iya sitwĩkwate nĩ kana si boost your immunity. Lakini yu wĩna azolla mbingĩ, wĩsa ĩthĩa wĩnenga ngũkũ nzenga na azolla. Ĩĩ. No nginya ũketha wĩthĩtye ngũkũ, ũketha wĩthĩtye malondu, ũketha wĩthĩtye ng'ombe, mbata, ĩĩ, nĩ kenda wĩtha ũtonya kwambĩlĩlya ũĩmi wa azolla. Aiye. No wambĩĩsye azolla yaku ta biasala. Ĩĩ. Ũkesethĩa we wĩtee andũ. Ĩĩ, nũndũ ũyĩthĩa yĩna market oyu. Yĩna market. Ĩĩ, nũndũ ũnengete ngũkũ syaku. Pe maũũ twĩtaa coccidiosis. Wĩsethĩa ngũkũ syaku yũkwatwa tũwalu tu. So wa yũteea mũĩmi wa ngũkũ e kĩndũnĩ vyũ. Ĩĩ. Pe na ila tũketa quality na quantity. Ĩĩ. Ũtonya ũmanya ata azolla ĩno nĩ nzeo, na ĩno ti nzeo ya kũthooa kana, ĩĩ, kũthooesya mũĩmi kana kũnenga indo syaku kana ngũkũ syaku? Ĩĩ. Ĩĩ, ũmanyaa ata ĩno nĩ nzeo na ĩno ti nzeo? Ĩĩ. Ũmanyaa na colour. Ĩĩ. Azolla yetetha yĩ ya green pyũ. Ĩĩ. Pure green. Na yetetha yĩ na kumwe kwĩlye brown. Nũndũ ĩla ĩna brown nĩtonyetha nyamũ ĩno yĩ contaminated. Kwoou wendaa yĩ ya green pyũ. Ĩĩ. Green pyũ. Alafu bado mũla wendo yũsisya kwake wetwa ũsisya ĩ, kana mũndũ ũsu ũndũ yake ũmanenjĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakakwĩti, ndwai ũtave, no ĩthĩa nĩ contaminated. Ĩĩ. No namũka ta mũĩmi ngasya nenda kwambĩĩa kũĩma azolla. Ĩĩ. No namũke ngasya kana nambĩlĩlye kũĩma azolla. Kana pena some training ĩthaa ĩtendekana, pena ũtaalamu wĩ nthĩnĩ. Ĩĩ. Pena ũtaalamu. Pena ũtaalamu nũndũ ũkethĩa kĩw'ũ wĩkĩte kĩnini, na nzola wĩkĩte mbingĩ. Ĩĩ. Kana vau wĩkĩte mũnini, na kĩw'ũ kĩ kingĩ. Ĩĩ. No yĩete thĩna. No ĩlee kũka nesa. Ĩĩ. Na ũyambĩĩasya nĩ ũnateiwe nthũku. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu ũtaalamu ũla wĩthaa ĩvo nĩ kana no nginya wĩthĩwe na mũndũ wĩsĩ kũthũkũma ũwĩ ũsu. Ĩĩ, at the beginning. At the beginning peke yake. Amina ũkwony'a nu, ĩĩ, wangĩ no kũmũkũnĩa simũ. Kamwĩa ndwona nzola after 2 days, ndũũtava kĩlo ila ũnatavaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nayo nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, maybe kwa silikalĩ sitũ sya kaunti na silikalĩ nene, national government. Ĩĩ. Maybe nĩ kyaũ ũkwona silikalĩ isi ilĩ syaĩle kwĩka kwa aĩmi ma azolla? Ĩĩ, kĩla twaĩlĩte kwasya, ĩĩ, tũketha twĩna kĩw'ũ nesa. Ĩĩ. Nũndũ azolla number one nĩ kĩw'ũ. Ĩĩ. Nĩwĩtha tũtonya kwĩtha tũvaitĩka. Nũndũ andũ aingĩ maemaa kũĩma azolla, nũndũ yĩenda kĩw'ũ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou tũketha twĩna kĩw'ũ, either county government, ĩka provide kĩw'ũ vakuvĩ. Ĩĩ. Either masilanga, borehole, ĩĩ, no ĩthe azolla itũ yĩka nesa. Ĩĩ. Maybe ve mũĩmi ũnĩũkũlya, nĩkĩ nĩĩme azolla ndikaĩme ngũkũ, nĩkĩ nĩĩme azolla ndikaĩme mbũi, nĩkĩ nĩĩme azolla ndikaĩthye ng'ombe sya ĩia? Ĩĩ. Ĩĩ. Yu naĩle kwasya mũĩmi aĩlĩte kũmanya syĩndũ isu syonthe syaĩlĩte kũendany'a ĩmwe. Ĩĩ. Nũndũ wĩna ngũkũ, ĩĩ, nĩkũya azolla. Na vũũ wa ngũkũ, ĩĩ, nũtũmĩa nzolanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Syonthe nĩ circle. Ĩĩ. Wauma vaya, vũũ wa ngũkũ, ũkoka nzolanĩ. Ĩĩ. Nayo nzola, ĩĩ, yĩĩwa nĩ ngũkũ. Ĩĩ. Asante wĩthikĩĩsya nthĩnĩ wa mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ na itũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi. Twende na ũsomethany'a maũndũ elĩ atatũ mwĩthikĩĩsya ũkũnya ĩndĩ ũseũvya na ũndũ ũũ mwĩthikĩĩsya ũkwĩtwa ĩndĩ wa ũĩmi wa azolla, ũla neew'a mwĩthikĩĩsya ĩndĩ twatĩwe nĩ mũtaalamu, kana nĩ lĩu wa ngũkũ, lĩu wa mbũi, lĩu wa ng'ombe, lĩu wa mawata, na syĩndũ mbingĩ vyũ mwĩthikĩĩsya ĩndĩ, ila ĩndĩ syĩthĩĩtwe ĩndĩ syĩa lĩu ũũ ĩndĩ. Na ĩndĩ twende na ũkwata ũmanyi mwĩthikĩĩsya va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ wĩ naitũ. Labda tũiminĩa Bwana Sam. Ĩĩ. Nĩsĩ wĩna ũtũmani wĩkũ kwa mũndũ wa mũika, kana mwene nthĩ ĩla mbete yitũ Ũkambanĩ, kũnya ĩndĩ ũĩmi wa azolla. Ĩĩ. Ndĩsĩ kana wĩna ũtũmani wĩkũ, na ĩndĩ maybe ũyuma kũla wĩumĩte ngalĩko sya Masinga kũya Kaewa. Kaewa, ĩĩ. Na labda nĩ watũmwa ngethi na andũ elĩ atatũ makwĩa wavika mĩtambonĩ ya Athiani. Ngethi, ĩĩ, Jarvis, na ĩndĩ wĩtũkethya, no makethĩte mwathanĩ ũsu. Asante sana. Naĩte kwĩa mũndũ wa mũika, ĩĩ, na mwĩna kwĩtwa azolla. O wĩaku wamina ũmĩvanda, na wamĩnenga vũũ, nĩ kweteela mbesa. Kũu yĩvo vyũ. Kũu nasye ve mbesa, ila na mũndũ ĩta agribusiness. Ĩĩ, kũu anenga ngũkũ, ũkakwata mbolea. Na mwĩkeena, ũkanenga ngũkũ. Kwoou nũseo ũkesa ĩthĩa andũ ma mũika nĩmaĩma nyamũ ĩno ĩkwĩtwa azolla, amwe mekwĩthya ngũkũ. Ĩĩ, kĩla kĩngĩ tyo kũkethany'a Masinga, nĩ andũ ma Masinga, kwitũ kwĩawa nĩ yata ĩkũmũ. Ĩĩ. Lakini vau mũthanganĩ ve kĩndũ, ka space kanini wĩ nako, na, ĩĩ, ũke ũkethĩa no wakatũmĩa nesa, ĩĩ, wakwata mbesa. Kwoou ndienda ũkethĩa andũ onthe, nambĩe, ĩĩ, na family yakwa. Ĩĩ, ĩkethie mwendwa wakwa etawa Mary, ĩkethie Makrina na Linus, na ve mũthũkũmi ũndetheeasya mũno etawa Steven Mutiso, ũla twĩthaa ĩke mũũndanĩ. Yes. Nĩkethie andũ onthe ma Mavia Maiũ. Ndekũlwa nĩ mũĩmi wa njugu karanga wĩtawa Thuo. Ĩĩ. Ĩĩ, ethĩla ngalĩko ya Kalakala. Na ngũkethia mũĩmi ũngĩ wa mĩkunĩ, wĩtawa Granton Mũna, wonekaa vau Kaewa. Nũndetheetye nthĩnĩ wa kũmanya ũĩmi ũno. Ĩĩ. Ĩna mĩnaa yonthe ya mboda, ĩĩ, Kaewa yonthe. Ĩna Masinga at large. Ĩĩ, na ndiasya athũkũmi ma Athiani. Yes. Asante sana. Yes. Aya. Asante. Vatonyeka ũketha maybe ve na page ya Facebook matonya ũkwatĩa. Ĩĩ. Kũu Facebook page yakwa yĩtawa Mũnyao Samuel. Ĩla ĩngĩ nĩ Limark. Limark Pottery. Kũu walika vau nũkwona ũĩmi ũsu wa syĩndũ mbingĩ syĩ vau. Na nĩthaa na ataalamu, ũkesa ĩthĩa mũndũ wĩna challenge na mba ndikĩtonya. Yes. Nĩnamũrivaa vau. Kĩla kĩngĩ nĩ TikTok. Ĩĩ. Ĩĩ, wathi TikTok, nũmbĩthĩla vau. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante mwĩthukĩĩsya, nĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ onthe ala twakwatĩanĩa va mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩ kwatĩanĩa wakwata o kĩndũ, nĩ kwĩtha nĩ kwĩe kana ũũ nĩ ũĩmi wĩ kĩtumi nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Tũikwĩa kana mwĩthukĩĩsya twĩ live nthĩnĩ wa page ya Facebook ya Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ. Kwĩtha wĩ na ĩkũlyo, enda vau nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook ya Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ, kana mwĩthukĩĩsya, ũlike nthĩnĩ wa namba yitũ ya WhatsApp, ĩla nakwĩa nĩ 0742472264, ũtũmĩe ũtũmani waku vau mwĩthukĩĩsya na mũtaalamu witũ, Sam, nĩũtũsũngĩa makũlyo maku monthe asu meũkũnya ĩndĩ ũĩmi ũsu wa azolla. Kĩĩ kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Kĩngĩ ta kĩĩ, twĩthĩane Wakatano. Nyie nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka.